Hello, Tusharji. തിരുവാവണിരാവ് മനസാകെ നിലാവ് മലയാള ചുണ്ടിൽ മലരോണപ്പാട്ട്. തിരുവാവണിരാവ് മനസാകെ നിലാവ് മലയാള ചുണ്ടിൽ മലരോണപ്പാട്ട്. Good morning, good evening, vanakkam, namaskaram to everyone who has joined us today. I am Subbu, your host for this episode of Shamegana. As you guessed already, today we are going to present our first Malayalam episode of Shamegana, our 285th episode. Thanks to Dr. Tushar B. Patel, Shamegana has reached numerous milestone episodes. Hi, I'm Lakshmi, who would also be hosting this event with Subbu today. Today's episode is extra special as we are singing all Malayalam film songs for the first time. Hopefully, we will be having more Malayalam episodes in future. And all the credit goes to Tusharji for creating this platform for all of us. So before we get on with the show, we want to express our sincere gratitude to Dr. Tusharji and also Sushmita for giving us this opportunity to host. As always, we have a fantastic lineup of melodious songs to cherish your memories and soothe your ears. So we have 4 singers today, and we will be having 2 rounds with each singer performing 1 song in the first round and back-to-back 2 songs in the second round. Our singers for today are myself, Subbu, Dr. Caroline Geeta, and Venkat Krishnan. So before we kick off this session, I want to tell you all that there is a surprise in today's episode. Let's kick off the session with our first singer, Dr. Caroline Geeta. Dr. Geeta is a passionate singer who has done many programs in multiple languages. Her first song is going to be Anjana Kannezhuthi from the movie Thacholi Udayanan. It was originally sung by singer S. Janaki, and this movie was released in the year 1964. Over to you, Dr. Caroline Geeta. All the best, Dr. Caroline. Hi, namaskaram Tusharji. Hey, I'm Caroline Geeta, Dr. Caroline Geeta, former HOD of Transfusion Medicine of Blood Banking. I work for Kanyakumari Government Medical College in Kanyakumari district of Tamil Nadu and presently settled in US. I'm very passionate about singing. I'm bilingual. I'll be singing Tamil and Malayalam. Today I'm singing only 3 Malayalam songs. Yeah. കാത്തിരുന്നു
That was awesome singing, Geeta ji. Wonderful singing. So our next singer is Subbu, and he is going to sing another lovely Malayalam song for us. The song is Agaleyo, Ni Agaleyo, from the movie Grandmaster, originally sung by Dr. Yesudas. This movie was released in the year 2012. So over to you, Subbu. Thanks, Lakshmi, for the intro. Just a quick intro. I'm Subbu. I'm so passionate about singing. So I work as an IT professional for Bank of New York. So if you have seen previous episodes of Shamegana, I had performed in a couple of episodes like Tamil or part of Lions Club. Thanks to Tusharji. So I'll be singing the Malayalam song Akalayo, Ni Agalayo. അകലയോ നീ അകലയോ വിടതരാതെന്തേ പോയി നീ ഒരു വാക്കിതു മകളെനിയെങ്കിലും അരുകിൽ ഞാനെന്നും മറുവാക്കിന് കൊതിയുമായി നിൽക്കയാണ് പിരിയാതെ അഴകേ വാ അരികേ വാ മലരേ വാ തിരികേ വാ ഈ അകലയോ വിടതരാതെന്തേ പോയി നീ എത്രയോ ജന്മമായി നിൻമുഖമിതു തേടി ഞാൻ എന്റെയായി തീർന്ന നാൾ നാം തങ്ങളിലൊന്നായി എന്നുമെൻ കൂടെയായി എന്നിഴലതുപോലെ നീ നീങ്കവേ നേടി ഞാൻ എൻ ജീവിത സായുജ്യം സഖി നിന്നൊഴിയൊരു വരി പാടി പ്രണയിത ഗാനം ഇനി എന്തിനു വേറൊരു മഴയുടെ സംഗീതം അഴകേ വാ അരികേ വാ മലരേ വാ തിരികേ വാ ഇല്ല ഞാൻ
എൻ കാതുകൾ നിറയാതെ എന്തിനോ പോയി നീ അന്നൊരു മൊഴി മിണ്ടാതെ ഇന്നുമെൻ നൊമ്പരം നീ കാണുവതില്ലെന്നോ കളി ചൊല്ലിയ കിളിയുടെ മൗനം കരളിനു നോവാ വിട ചൊല്ലിയ മനസ്സുകൾ ഇടറുകയാണോ അഴകേ വാ അരികേ വാ മലരേ വാ തിരികേ വാ അകലയോ നീ അകലയോ വിടതരാതെന്തേ പോയി നീ ഒരു വാക്കിനു മകളിനിയെങ്കിലും അരികിൽ ഞാനിന്നും മറുവാക്കിനു കൊതിയുമായി നിൽക്കയാണ് പിരിയാതെ അഴകേ വാ അരികേ വാ മലരേ വാ തിരികേ വാ മലരേ വാ തിരികേ വാ മലരേ വാ തിരികേ വാ. Thank you. Thank you. That was awesome, Subbu. So melodious, so melodious. Thank you. So now I'm going to take the turn to invite Lakshmi for the next song. So she's going to sing Poomaname Oru Ragamegham from the movie Nirakootu. Originally it was sung by singer K.S. Chitra, and this movie was released in the year 1985. Over to you, Lakshmi. Thank you, Subbu. Thank you. I'm Lakshmi, and I've been singing in Shamigana for quite some time, couple of episodes, thanks to Tusharji again. I'm very, very passionate about music, so I just find a reason to sing everywhere. So here, this is one of my favorite songs.
a wonderful song introduced by one of my nice Malayalam friends. So thank you if you're watching. That was simply awesome, Lakshmi. Thank you, thank you. So what made you choose this song, by the way? It's just the music, the music. I know. And the first time when I heard, I loved it. So thought I That's should good. sing this somewhere. Okay. So you could, probably introduce the next singer. Yeah. So I'll be our next singer for today. So our singer for today, first round, is Venkat is here with another Malayalam melody. I just want to give a brief introduction about Venkat, because for him this is the first time. So Venkat is an entrepreneur. Venkat Krishnan, he's an entrepreneur and restaurant owner of the Jopri, and an ardent music lover. And he's also religious and huge community supporter for the West Windsor Township and Plainsboro. So he will be singing a very melodious song. He's singing the song from Kilugil Pambaram from the movie Kilukkam. The song was originally sung by singer M.G. Srikumar, and this movie came in the year 1991. So over to you, Mr. Venkat Krishnan. Please come here. He is the Jopri owner, and he has created a platform for so many singers. He has created a karaoke group here, the Hindu and all religions, all languages 1 week, and Tamil 1 week. So lot of people have really improved because of the platform. So here you go. Over to you. First of all, thank you so much, Tusharji, for creating a platform for ordinary singers like us to perform here. So hopefully we'll do our best. This is my first attempt, so bear with me.
തിരിയും ആകാശം അറിയാതമ്പിളി വയങ്കു വാവാവോ ഏതുവാവിൻ കൗതുകം മിഴിയിൽ വാങ്ങി നീ ഏത് പൂവിൻ സൗരഭം തണുവിൽ താങ്ങി നീ താനേ നിന്റെ ഓർമ്മതൻ ചായം മാനതോ കാലം നെയ്ത ജാലമോ മായാജാലമോ തീഞ്ഞുപോയ തിങ്കളെ വാവോ വാവാവോ പനിനീർ ചന്ദ്രികേ ഇനിയേ പൂക്കവിൽ കുളിരിൽ മെല്ലനീ തഴുകു വാവാവോ Chakam. Thank you. That was simply wonderful, Venkat. Awesome, awesome, awesome singing. So that's the end of the first round. So we are entering into the second round of today's episode. And as we said earlier, the singers will be singing 2 songs back to back. Singer Dr. Carolyn Geeta is first going to sing Tumbiva Tumbakudathin from the movie Olangal. And the song was originally sung by singer S. Janaki. This song was a super hit song actually composed by Ilayaraja. And there is a Tamil version also. So this movie came in the year 1982. Yeah, it was a very good movie. Actually, in our episode, we are going to sing another song from the same movie. So now, over to you, Dr. Carolyn Geeta. Thank you, Subbu.
was simply awesome, Carolyn Geeta. It was like listening to the actual original song. Thank you so much. I'm not telling the lies, it is true. It was just like how S. Janaki was singing, I was listening that song. Amazing Thank you so singing, much. Dr. Geeta. So what made you choose this song? I know it should be one of your favorite songs, I guess, right? Yeah, I sing in both languages. The same song I used to sing in Tamil. It's a duet. Sangathil. Oh yeah, yeah. Yeah. Sangathil paadada kavithai. Amazing song. Sangathil yaar thandathu. Nice, nice. I'm So- I'm a very good fan of Ilayaraja. So Who is not, right? Yeah. Okay, so we will move on to the second song for the second round for you. So that's going to be Thenum Vayambum from the movie. I think the movie name is also Thenum Vayambum, right? Yeah. It was originally sung by, again, singer S. Janaki. I think the movie was from the year 1981, I believe. Yeah. So do you want to say anything about the song? You can say and then you can start the track. Thank you. ஜானகி அம்மா என்னோட ஃபேவரட் சிங்கர் அண்ட் அகெயின் இது ரொம்ப முன்னாடி வந்த பாட்டினாலும் அந்த வார்த்தைகளும் அந்த அந்த என்ன சொல்ல அந்த வரிகளும் அந்த டியூனும் ஜானகி அம்மா பாடியிருக்கிற அந்த ஸ்டைலும் ഭയങ്കര ഭയങ്കര സോ മലയാളികൾക്ക് കാണുന്നവർക്ക് ഈ പാട്ടിൻ്റെ അത്രയും നല്ലൊരു ഗുണം അവർക്ക് അറിയാം. അത്രയും ഫേമസ് ആയ പാട്ടാണ്. അപ്പം ഞാൻ വിചാരിച്ചു ഈ പാട്ടും കൂടെ ഇതിൽ ഉൾപ്പെടുത്താമെന്ന്. Yeah.
Thank you. That was such an awesome song and selected by you, Dr. Geeta, and wonderful singing, wonderful singing. Both the songs back to back was really, really good. Thank Wonderful you. singing. Thank you. Okay, now next we have our Subbu in his second round. His first song is Swara Raga Ganga Pravahame from the movie Sargam that came in the year 1992. So this song was originally sung by Padma Shri K.J. Yesudas, and this movie had numerous classical and based on super hit songs. So over to you, Subbu. Thanks, Lakshmi. प्रवाहमे गंगा प्रवाहमे स्वरराग गंगा प्रवाहमे स्वर्गीय सायुज्य सारमे निन स्नेह भिक्षैकाय नीरि निल्कुम तुलसीदलमाणि कृष्ण तुलसीदलमाणि स्वरराग गंगा प्रवाहमे നിന്നെയും നിന്നെയും ഒന്നിച്ചിണക്കി നിരുപമനാദത്തിൻ ലോല തന്നു നിന്നെയും നിന്നെയും ഒന്നിച്ചിണക്കി നിരുപമനാദത്തിൻ ലോല തന്നു നിൻഹാസരശ്മിയിൽ മാണിക്കമായി മാറി ഞാനെന്ന് നീഹാരബിന്ദു രശ്മിയിൽ മാണിക്കമായി മാറി ഞാനെന്ന് നീഹാരബിന്ദു സ്വരരാഗ ഗംഗാ പ്രവാഹമേ സ്വർഗീയ സായുജ്യ സാരമേ നിൻ സ്നേഹ ഭിക്ഷൈക്കായി നീരി നിൽക്കും തുളസീദളമാണ് ഞാൻ കൃഷ്ണ തുളസീദളമാണ് സ്വരരാഗ ഗംഗാ പ്രവാഹമേ ആത്മാവിൽ നിൻരാഗ സ്പന്ദനമില്ലെങ്കിൽ ഈ വിശ്വം ചേതന ശൂന്യമല്ലോ ആത്മാവിൽ നിൻരാഗ സ്പന്ദനമില്ലെങ്കിൽ
ചേതനാശൂന്യമല്ലോ. എൻ വഴിത്താരയിൽ ദീപം കൊളുത്തുവാൻ നീ ചൂടും കോടീരമില്ലേ. എൻ വഴിത്താരയിൽ ദീപം കൊളുത്തുവാൻ നീ ചൂടും കോടീരമില്ലേ. സ്വരരാഗ ഗംഗാ പ്രവാഹമേ, സ്വർഗീയ സായുജ്യ സാരമേ, നിൻ സ്നേഹഭിക്ഷയ്ക്കായി നീരി നിൽക്കും തുളസീദളമാണ് ഞാൻ. കൃഷ്ണ തുളസീദളമാണ് ഞാൻ. സ്വരരാഗ ഗംഗാ പ്രവാഹമേ, സ്വരരാഗ ഗംഗാ പ്രവാഹമേ. Thank you. That was wonderful singing, Subbu. Thank you. Thank you. Wonderful song selection. What made you choose this song, by the way? This is one of my very favorite song and possibly one of the few Malayalam songs which I started singing first. Nice, nice. Yeah. It shows you sang it so well. So let's go to the second round of the second song of Subbu's, which is to be Veyambal Kerum Venal Kudiram from the movie Olangal. Again, this was originally sung by Padma Shri K.J. Yesudas. Over to you, Subbu. Thank you. വേഴാമ്പൽ കേഴും വീണൽ കൂടീരം വേഴാമ്പൽ കേഴും വീണൽ കൂടീരം വേഴാമ്പൽ കേഴും വീണൽ കൂടീരം ഏകാകിനി നിന്നോർമകൾ ഏതോ നിഴൽ ചിത്രങ്ങളായി വേഴാമ്പൽ കേഴും വേണൽ കൂടീരം വേഴാമ്പൽ കേഴും വേണൽ കൂടീരം ലലലാ ലലലാ
There was some track problem. Okay, so let's stop with that one stanza. Sorry. That was wonderful singing, Subbu. Thank you. Thank you. So, okay, so next we have Lakshmi here. So that's her second round. And now we have the surprise, what I was telling. Okay, so this song, the first song, which is going to be Poongate Poi Chollamo, that's going to be a duet. So since all the singers are here in the studio, so we are just going to do a duet, I think now. So I would like to invite Venkat for that. Yeah, that's the advantage of being the same place, right? The song is from the movie Shyama, originally sung by Unni Menon and K.S. Chitra. Over to you, Venkat and Lakshmi. Thank you, Subbu. As said, yeah, this is one good advantage of singing from one place, and thanks to Venkat again for giving his place to sing. Start. പൂങ്കാത്തെ പോയി ചൊല്ലാമോ തെക്കാൻ പൂങ്കാത്തെ പോയി ചൊല്ലാമോ നീലക്കണ്ണുള്ള പെണ്ണോട് ഈ നീലക്കണ്ണുള്ള പെണ്ണോട് എൻ്റെ ഉള്ളിലുള്ള മോഹമൊന്ന് ചൊല്ലാമോ നീ പൂങ്കാത്തെ പോയി ചൊല്ലാമോ തെക്കൻ പൂങ്കാത്തെ പോയി ചൊല്ലാമോ കള്ളക്കണ്ണുള്ള ഈ കാമുകനോട് ഈ കള്ളക്കണ്ണുള്ള ഈ കാമുകനോട് എൻ്റെ ഉള്ളിലുള്ള മോഹനൊന്നും ചൊല്ലാമോ നീ മുക്കുത്തി ചാന്തിനാൽ കുറി വരച്ചു നിൽക്കുന്ന കല്യാണ പെണ്ണല്ലേ നീ മൂക്കുത്തി ചാന്ദിനാൽ കുറി വരച്ച് നിൽക്കുന്ന കല്യാണ പെണ്ണാണു ഞാൻ നിൻ പ്രേമ സംഗീത സായങ്ങളിൽ നെഞ്ചെന്ന സായുജ്യ നേരങ്ങളിൽ പാടുന്നു ഞാനിന്ന് ഗമപ ഗമപ പൂങ്കാത്തെ പോയി ചൊല്ലാമോ തെക്കാൻ പൂങ്കാത്തെ പോയി ചൊല്ലാമോ കള്ളക്കണ്ണുള്ള എൻ കാമുകനോട് ഈ കള്ളക്കണ്ണുള്ള എൻ കാമുകനോട് എന്റെ ഉള്ളിലുള്ള മോഹനൊന്നും ചൊല്ലാമോ നീ കസ്തൂരി മഞ്ഞളുമായി വന്നു നീരാടും ഈ ലോക സുന്ദരി നീ കസ്തൂരി മഞ്ഞളുമായി വന്നു നീരാടോ നേരിട്ട് വന്നവനെ കാട്ടത്ത് ചേലത്തും പൊന്നാടിയോ കാട്ടിന്റെ കള്ളക്കൻ ഉന്നാടിയോ നാണിച്ചു നീ പാടി ഗമപ ഗമപ പൂങ്കാത്തെ പോയി ചൊല്ലാമോ തെക്കാൻ പൂങ്കാത്തെ
നീലക്കണ്ണുള്ള എൻ വേടിപ്പെണ്ണോട് എൻ നീലക്കണ്ണുള്ള എൻ വേടിപ്പെണ്ണോട് എൻ്റെ ഉള്ളിലുള്ള മോഹമൊന്ന് ചൊല്ലാമോ നീ പൂങ്കാറ്റേ പോയി ചൊല്ലാമോ തെക്കൻ പൂങ്കാറ്റേ പോയി ചൊല്ലാമോ കള്ളക്കണ്ണുള്ള എൻ കാമുകനോട് ഈ കള്ളക്കണ്ണുള്ള എൻ കാമുകനോട് എൻ്റെ ഉള്ളിലുള്ള മോഹനൊന്നും ചൊല്ലാമോ നീ Thank you, Venkat. Thank you. Thank you so much. This was such a lovely song, wanting to sing for a long time now again. Thank you. That was so good, Lakshmi Thank you. and so much. Venkat. Amazing. So we successfully did a duet here, right? So probably we can do more of this when we meet in the common place. So now for your second I song, think this is the first duet ever happened in Shamegana, I think. I don't know. I don't know. I At think least for me, it is the first time. yeah. So for the second song of the second round, Lakshmi is going to sing Kannadi Kaiyil from the movie Pavam Pavam Rajakumaran. It was originally sung by singer K.S. Chitra. So over to you, Lakshmi. Thank you, Subbu. കണ്ണാടി കൈയിൽ കല്യാണം കണ്ടോ കാക്കാത്തി കിളിയേ ഉള്ളത്തിൽ ചെണ്ടുമല്ലി പൂവിരിഞ്ഞോരാളുണ്ടോ അയകോലം തമ്പ്രാനുണ്ടോ കണ്ണാടി കൈയിൽ കല്യാണം കണ്ടോ കാക്കാത്തി ഉള്ളത്തിൽ ചെണ്ടുമല്ലി പൂവിരിഞ്ഞോരാളുണ്ടോ അയകോലം തമ്പ്രാനുണ്ടോ
Thank you. Thank you. Okay. So much. I'm going to ask you something. Have you seen this movie? No. No. Okay. Okay. No. So the movie is like Pavam Pavam Rajakumaran, right? Yeah, it's one of the nice movies. Yes. I have seen it, and it's a good movie actually. Good. Okay, I'm going to watch it. But Definitely. I just go by the song, the beat, the music. It's catchy, and then I just go for it. So I know. I just choose I the know. song randomly. So I know. It was so good anyway. thank you. Thank you. Yeah. So you can probably go ahead with your next intro. Thank Yes. So next we have Venkat in his second round, and his first song is a super duper hit song from the movie, His Highness Abdullah. And this song, I think I myself must have heard so many times from him, and each time he sings, there is definitely improvement. And he loves this song like I don't know what. So you will see. He always gives his best whenever he sings this song. So it is Pramadavanam, originally sung by Padma Shri K.J. Yesudas. And this movie was so famous for its classical super hit songs. And the movie name in the year was 1990. So over to you, Venkat. You can give a brief intro about your favorite song. No one can do justice to this song, and I'm going to make my sincere attempt. She said, I've tried it many times, and I've tried many times and failed. Hopefully this time I'll do slightly better than last time. Thank you. പ്രമദവനം വീണ്ടും ഋതുരാഗം ചൂടി പ്രമദവനം വീണ്ടും ഋതുരാഗം ചൂടി ശുഭശായാനം പോലെ ശുഭശായാനം പോലെ തെളിദീപം കളിനിഴലിൻ കൈക്കുമ്പിൾ നിറയുമ്പോൾ പ്രമദവനം വീണ്ടും ഋതുരാഗം ചൂടി ഏതേതോ കഥയിൽ സരവിയിൽ ഒരു ചുടുമിഴിനീർ കടമായ ഏതേതോ
കഥയിൽ ശരവിയിൽ ഒരു ചുടുമിഴി നീർക്കണമായി ഞാൻ കവിയുടെ ഗാനരസാമൃത ലഹരിയിൽ ഒരു നവകനക കിരീടമുതണിയുമ്പോൾ പ്രമദവനം വീണ്ടും ഋതുരാഗം ചൂടി ഏതേതോ കഥയിൽ യമുനയിൽ ഒരു വനമലരായി ഒഴുകിയ ഞാൻ ഏതേതോ കഥയിൽ യമുനയിൽ ഒരു വനമലരായി ഒഴുകിയ ഞാൻ രഘുകുല മധുരിമ താഴിക മുരളിയിൽ ഒരു യുഗ സംക്രമ ഗീതയുണർത്തുമ്പോൾ പ്രമദവനം വീണ്ടും ഋതുരാഗം ചൂടി പ്രമദവനം വീണ്ടും ഋതുരാഗം ചൂടി ശുഭശായാനം പോലെ ശുഭശായാനം പോലെ തെളിദീപം കളിനിഴലിൻ കൈക്കുമ്പിൾ നിറയുമ്പോൾ പ്രഭതവനം വീണ്ടും ഋതുരാഗം ചൂടി Thank you. A little out of breath song. So tried my best. Thank you. Awesome, awesome. That was so good, Venkat. Wonderful singing. So I would just want to ask a few questions about this song. So, as this was released, this movie was released in 1990, right? So. As long as you don't ask for my age, I'm okay. No. I don't know. I just want to know, when did you first sing this song? Sing? First I've time. never been a singer. So the When did you? last 2 years when my cricketing career ended, I started singing as my hobby. No, this song. So I when was did never you a sing? professional singer like any of you. Oh, come on. No, this song. When did you say first sing? No, I think it's everyone's dream. And if you ask a Malayali and they say, if you can sing this, you can sing anything. But this song has got so many nuances. I know. So it's Yesudas' And you did it so good, so Tried good. my best, Yeah, yeah. yeah. And this is a very tough song, and It is. Yeah. so yeah, good. So yeah, now the next song, the final song of today's episode, we have Venkat will be singing another song, Airam Bhava Areyum Bhava Gayagana. Gayaganaku. Yeah, from the movie Nagalakshanaktal. Nagakshatangal. Nagakshatangal, sorry. Yeah, I'm just trying to, originally sung by I'm actually called a Talayali because I'm a Tamilian who sings Malayalam. So anyway, we'll get going. Yeah, so this movie was released in the year 1986. Okay, so, and this, he'll be singing this song. Over to you, Venkat. Thank you.
ഭവഗായകനാക്കും ആത്മസൗന്ദര്യമാനു നീ. നമ്രശിഷയായി നിൽപ്പു നിൻ മുന്നിൽ തമ്ര നക്ഷത്ര കന്യകൾ. ആരെയും ഭവഗായകനാക്കും ആത്മസൗന്ദര്യമാനു നീ. നമ്രശിഷയായി നിൽപ്പു നിൻ മുന്നിൽ തമ്ര നക്ഷത്ര കന്യകൾ. ആരെയും ഭവഗായകനാക്കും ആത്മസൗന്ദര്യമാനു നീ. കിന്നരമണി തുമ്പൊരു മീട്ടി നിന്നെ വാഴ്ത്തുന്നു വാനവും. കിന്നരമണി തമ്പുരു മീട്ടി നിന്നെ വാഴ്ത്തുന്നു വാനവും. മണ്ണിലെ കിളിപ്പൈതലും മൂളം കണ്ടിൽ മൂളുന്ന തെന്നലും. ഈ പ്രപഞ്ച ഹൃദയ വീണയിൽ ആരെയും ഭവഗായകനാക്കും ആത്മസൗന്ദര്യമാനു നീ. നിന്റെ ശാലീന മൗനമാക്കുമി പൊന്മണി ചിപ്പിനുള്ളിനായി. നിന്റെ ശാലീന മൗനമാക്കുമി പൊന്മണി ചിപ്പിനുള്ളിലായി. മൂടിവെച്ച നിഗൂഢഭാവങ്ങൾ പൂക്കളായി ശലഭങ്ങളായി. ഈ പ്രപഞ്ച പഠനവേദിയിൽ ആരെയും ഭവഗായകനാക്കും ആത്മസൗന്ദര്യമാനു നീ. നമ്രശിഷയായി നിൽപ്പു നിൻ മുന്നിൽ തമ്ര നക്ഷത്ര കന്യകൾ. ആരെയും ഭവഗായകനാക്കും ആത്മസൗന്ദര്യമാനു നീ. Thank you very much, guys. Thank you, Tushar Bhai. Thank you, Lakshmi and Subbu, for making this happen. This is my first attempt, so hopefully you guys liked it. Thanks a lot, and I'm going to hand it over to the host, please. Thank you. Thanks a lot, Venkat. That was awesome. It was really awesome. So I think we still have a little bit time for a song, probably. Awesome singing, Venkat. Wonderful singing, yeah. Do you want to sing a song? One more song, Subbu? Yeah, actually this is We have some time, I think Subbu will go ahead and sing one more song. So this is from the movie Manichitrathal, Pazhandamil Paatizhayam.
പഴന്തമിഴ് പാട്ടിഴയും ശ്രുതിയിൽ പഴയൊരു തമ്പുരു തേങ്ങി മണിച്ചിത്രത്താഴിനുള്ളിൽ വെറുതെ നിരവരമൈനമയങ്ങി സരസസുന്ദരീ മണി നീ അരസമായി ഉറങ്ങിയോ കനവ് നെയ്തൊരാത്മരാഗം മിഴികളിൽ പൊലിഞ്ഞുവോ വിരലിൽ നിന്നും വഴുതി വീഴും വിരസമായൊരാദിതാളം പഴന്തമിഴ് പാട്ടിഴയും ശ്രുതിയിൽ പഴയൊരു തമ്പുരു തേങ്ങി മണിച്ചിത്രത്താഴിനുള്ളിൽ വെറുതെ നിലവരമൈനമയങ്ങി. വിരഹഗാനം വിതുമ്പി നിൽക്കും വീണ പോലും മൗനമായി വിരഹഗാനം വിതുമ്പി നിൽക്കും വീണ പോലും മൗനമായി വിദുരയാമീ വീണപ്പൂവിൽ ഇതഴറിഞ്ഞ നൊമ്പരം കൺമതിനും കാരിരുളും കണ്ടറിഞ്ഞ വിങ്കലുകൾ പഴന്തമിഴ് പാട്ടിഴയും ശ്രുതിയിൽ പഴയൊരു തന്തുരു തേങ്ങി മണിച്ചിത്രത്താഴിനുള്ളിൽ വെറുതെ നിലവരമൈനമയങ്ങി. Thank you. So I would like to call upon the singers just to say a few words. That was wonderful singing, Subbu. Good selection. Or you did an impromptu song and it was so good. Thank you. So thank you so much, Tushar ji. Really appreciate all your effort in bringing us all together. And thank you, Venkat, for giving us this platform today to sing all of us in one place. We got to sing a duet with you, so thank you. And thank you to all the singers, Dr. Geeta, Suku. Thank Please, you. you can, over to you, Dr. Geeta. Thank you to Tusharji for arranging this. Though I have sung in so many platforms, this is for the first time to me. So I really enjoyed. As I'm well known in my part of the place, like a doctor who sings. And while treating also I used to sing. And this is totally a new platform, and I should thank you and Sushmita ji and Lakshmi and Subbu and Venkat. Thank you so much for this wonderful evening. And I would like to thank all the viewers world over, and my friends, relatives, who are at this odd hours, maybe they will be watching this show. I thank you all, and I really hope that everyone would have enjoyed this, all of our singing. Thank you. Thanks, Tushar bhai. I've always believed music is beyond languages. That's the reason why I created 2 karaokes here. And I've spoken to you innumerable number of times. One karaoke that I started here, you can come in and sing in any Indian language. India is not just about Tamil and Hindi. So I've encouraged people to come here and sing in Bengali, or, I love music. I don't really have to understand the meaning of it. So some of these songs that my friends help me understand even my accent or meaning. So I'm really thankful to them. Sincerely appreciate, our minds are very similar. We want to create a platform. We want people to enjoy. We want people to get out of their shell to go out and sing. I always say to my local crowd here, I'm an inspiration to many. Do you know why?
that inspiration is, if this guy can do it, I can do it. And that's the inspiration that I bring in to the crowd here. So I hope you guys enjoyed it, and I did the best I could, and so did everybody here. And sincere appreciation for these two guys here, and also Ram Arni here, who actually set up the whole thing here. We were testing it for 2 hours. It is not very easy for a karaoke singer to come in and sing in a platform where there is no scrolling lyrics, you know. It might be a simple problem for many, but once you have tried it, you will know, especially when you sing in a language which is not your native language. So I sincerely appreciate it. In fact, except for her, I don't think any of us understand even Malayalam, so we're going at it. So thank you so much. This guy is like half Malayali, so sorry. Thanks a lot again, and have a great evening, and thank you all for watching, and feel free to share your comments, and we are always here to improve. Thank you. So thanks again everyone who's been watching. Thanks Tusharji, and thanks Ram for doing all this setup for us today, which would have been possible without you, Ram. Definitely. Thanks, Ram. He is one of the reason why we are here. So got us all together, got his system, and he was working. Couple of days back, he came and tested. You know, he put everything right. He got all his system, all his virus, everything, like, you know. And then he's been sitting here with us throughout, and very, very down-to-earth person. Thank you, Ram. Thank you so much. Yeah, of course. Ram and Chaitra, who doesn't know them? So, Thank you. And thank you, Subbu, for all your help, and Shushmita ji for all your effort to put us all together. Thank you so much. You did a lot. Thank you. Over to you, Tusharji. No, thank you so much. It was a very melodious evening, even though I did not understand the language, but it was so melodious, sung by all of you. And Venkat and I were talking about this for almost 2 years now, that we want to do something from Jopri, from his place. And I think today was the day, and we'll continue to do more, even in Hindi language and other languages from your place, and definitely we'll make this a regular affair from Jopri with Indus TV. So melodious evening, keep it up. Thank you so much. Say hello to Ram for me, and Ram will be coming next week with us for a special episode of SPB. By the way, I think most audiences, they all know who Dr. Tushar Patel is. Something that you guys don't know. Anytime I have a problem, even if there is an international visitor, the first question goes only to him if there is a sickness. He's helped an enormous number of people. He does it with a smile. And he holds so many programs. He's a very altruistic man. My heart goes out to him more than this program. Just your heart is literally gold. Thank you so much. Thank you. Okay, Tusharji. Thank you. Good night. Good night, and Alvida. have a good one from